Tur mi rason i ekibokashon. Mi ke logra un luga i dignidat. Damas y caballeros, bon nochi. Bon bini na Cas di Antillas. Ta asina ku den Raad van Minister di algun siman pasá a drenta informashon ku tabata tin informashonnan suministrá riba e trayekto ku ta kanando di desmantelashon pa yega na dies dies dies. Nos tur sa ku esei ta pendiente. Aparentemente no ta tur informashon ku tabata ta deseá a yega na e manera mi ta komprondé ku hendenan tabata ferwagt. Riba invitashon speshal di señor Carlo Martes, tumando na konsiderashon ku nos ta kinan ku e mishon, nos a haña un petishon di e organisashon ku nos lo por organisá un seshon speshalmente pa e grupo aki. Anto ku mil amor nos hasié. P'esei tambe m'a pidi pa asesorá mi señor Nacho Ignacio. Komo manera señor Labat a bisa un ratu pasá, no ta un deskonosí. Sigur no riba e tereno di personal, sindikalismo, hopi aña di eksperensia i tambe nos persona ku ta sekretaris di Raad van Minister, señora Judrick Pieters, tambe ta akompañá nos i m'a pidié ku den kaso ku tin preguntanan ku nos no sa na e momentu ki ku nos lo tuma nan, nos a bisa tuma nan bai kuné Kòrsou, anto sòrg pa nan por yega bèk na e adrèsnan indiká. Mi pregunta ta, señor Lucia bisa ku Kòrsou, Antillas, sigur lo ke hasi uso di ekspertise di antianonan ku tin na Hulanda. Mi pregunta ta, Kon e trayekto ta bai ora ku ta bai trata, ora ku ta trata di un uitwisseling di ekspertise, dus den un un sistema di uitwisseling di di ja, kon esei ta bai den e trayekto? Pasobra manera mi ta komprende tin un trayekto ku ta ku ta pone ku ki ora ku tin esei esei ta sosode ta e europeonan so ta haña e oportunidat pa bai abou. Kiko ta kriteria i ta kiko nos tin ku hasi ku nos por bin den remarka ku nos tambe por tin oportunidat pa bin mustra duna nos Entonces nan ta e señal ku mi ta duna na EGAT i tambe na Staatssecretaris ku e ideanan mester bai ankra awoki si formeel a base di ki kriteria, ki profil ta selektá hende pa den e kuadro dje plan van aanpak di dos aña ei duna ondersteuning ku ora nos bai evaluá aki dos aña nos tin ku nos mes ekspertise a wòrdu ingezet i ku nos ta logra tambe meet e kriterianan. Mi ta bolbe bin bek riba e pregunta di temor, no? Ora bo wak un bes den spil bo mira un spinia, un kobo por hasi bulele. E pregunta ta, den henter e tramento aki ta existi un temor aki ku e hulandesnan a walk over den e negosiashon? Esaki ta bèrdat? Pasobra nos mira un bia mas den e kriterionan pa bai den prizòn, bai trese kambionan, tòg nan ta manipulá e kosnan di tal manera ku ta tene nos yunan di tera afó. Òf bo por bisa e otro ku e yunan di tera ta asina importante aki na Hulanda ku nan ta manipul'é pa nan no bai Kòrsou. Ke si mi pregunta na bo ta, si nos ke komuniká frankamente, nos tin di tackle e pregunta di temor. Kambio semper bai, asta ora bo ke kambio, bo tin miedu di kambio. Ta nifiká kambio ta un proseso di resistensia, anto solamente ora nos identifiká temor, merikano a bisa fear fear itself, mi pregunta ta, e hulandesnan ka negoshá, a negoshá di manera ku nan ta wak den nos kushina, anto disidí pa nos den futuro, kita e temor for nos. Pone asina aki, mi ta kere ora bo ta un pais den desaroyo ku no ta bo mes por hasi tur kos bo mes, bo ta un poko dependiente di otronan ku ta yuda bo. Anto e realidat ei nos no ke kita afó ku ta asina ta. Anto den ayuda ei por ta kosnan por bai un tiki tin bia un tiki desigual. Mi ke ekskluí esei. Pero mi ta kere loke Nacho Tersilani ta hopi importante, E sugerencia di Nacho pa nos leg vast den e werkgroep cu ta bin aki pa evita of coregi cosnan cu no a bay bon, pa e biaki si e cosnan por bay manera mas harmonisa anto mas sincero. Mi tin tres pregunta mas. Señora ki tin un pregunta mas, kaba mi ta bai pa señor Melfor, kaba e meneer di tras, anto. Un modelo asina mi ta kere, mi ta sugerí ku lo ora bo ta evitá ku manera Tico bisa dilanti nan ta walk over. pero e di dos ta bèrdat ku akinan nos hendenan ta hasiendo asina bon trabou ku nan no tin e hendenan ei, anto nan ta preferá e tene nos hendenan akinan pa e trabou ku mester sosodé akinan, anto hopi bes bo ta bisa ta ken ta bien abou anto. Ami mes tin dos aña bezig ta solicitando pa bai bek Kòrsou i ketu bai mi ta wardando un kontesta definitivo i mi ta haña hopi yamer pasobra bia pasá ku e hat a hasi un enkuentro ta tin bastante hende presente ku a duna di konosé ku nan ta interesá pa bai duna un aporte na prizon di Kòrsou. Ora e Hulandesnan a, want e señor a bisa awor ei over di e minister, nee, tabata staatssecretaris Albayrak destijds cu Bijleveld hunto cu minister di di Antillas Magali a cera e overeenkomst pa manda ondersteuning na Kòrsou. Nos tabata tin nan even goed te pakken, manera nan ta bisa, pasobra ta nan cara nan ta kera proteha over dje rapport di tortura cu a sali un aña of anderhalf daarvoor esey. Pasobra Hulanda a wordo aangesproken riba esey. Eynana nos mester a usa nan. Pasobra nan a bin cu sèn, nan a bini cu yen plan, nos a traha masha plan, pero ta na ultimo momento Nos tabata verdeeld. Shelma Martina, Mi a kabe bin for Boneiru den e proyekto di bes. Mi a tende, mi a komprendé awor ku ta kere ku nos antiñanonan a wòrdu tene atras. Nan a ta tin un sistema di selektá kaminda ku nan a bin ku nan kriterianan pa hendenan kon nan ta mira mester ta traha bon añanan. Ora ku ami a bin bèk M'a duna nan un verslag di lokual ku mi a haña mi eksperensia. Awèl, mi a bisa bosnan ku nan a tira e verslag aki den koi sushi. Hopi straño ku dado momento ta traha un kriteria akinan pa e wardadónan di presu antiano ku ta traha akinan ku dado momento nan ta bisa ku nan no ta kumpli ku e rekisito segun e kriteria ku a wòrdu traha pa bai traha na Boneiru, pero si nan ta sufisientemente bon pa da den prizon aki in Hulanda si. Esei ta un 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 algu seka mi kontradiktorio. Pa un banda mi ta haña ku Antillas tambe ta hasi su mes kulpabel n'esei pasobra ta tin hende yu Kòrsou antiano ku a solisitá riba e vakaturanan ku tin aktualmente na Kòrsou pa unit hoofden kesenan ku aktualmente trahando kaba akinan komo teamleiders unit hoofden ku a wòrdu Afgekeurd ku a wòrdu no a wòrdu tumá. Dan mi tin un funshon di leidinggevende den gevangeniswezen na Hulanda. Ja, ku masha moeite mi a logra di bai Boneiru uitgezonden. Mi no por konta mi historia awor aki, pero mi por onderstreept loke meneer Martina a bisa. Mi por onderstreep loke Karel a bisa, So mi ta ama solisitá pa Kòrsou tambe. Anto kaminda ku tantu eksperensia, tantu kos, ku tur e nan delegatsie, ku tur a mira mi funshon ku mas na Kòrsou, na Boneiru, ku ta tin masha gana pa mi bini Kòrsou. Anto ora mi yega na Kòrsou mi ta sta den un delegatsie, enkele kos a hasi mi belagelijk. Ora mi duna mi ekspertisia ku mi eksperensia di sierto preguntanan ku nan ta hasi, ku nan a hasi ku mi ta duna kontesta, anto bo ta mira ku un direktor ta sinta hasi mi belagelijk van hoezo welga onder onder gedetineerden. Dan denk ik, nou ja, dan weet je echt niet wat je doet op die stoel. Semper tur kos ku bo ta pasa den bida ta un lès. Nos a siña e señor a bai Boneiru, e manera i tambe a bai Boneiru, ta un lès bo a siña kon kos hopi bia no mester bai pa bo mehorá nan. Anto mi ta kere semper bosnan eksperensia na Boneiru ta ta di tal manera ku lo e kontribuí na e parti ku señor Ignacio a bisa awor ei, e parti di señor Martes ku a bisa awor ei, lo e kontribuí den futuro Pa otro di boso koleganan ku lo bai tra sea den e pais Nobo Kòrsou òf e pais Sint Maarten òf por ta na Hulanda pero den riba un di e otro islan di bes. Señor Lucia un bia masha masha danki pa bo presensia. Señor Candelaria masha masha danki pa ofresé e posibilidat ku EICAT por a bin den nos Mi kas. terminé ku dos dicho hulandes Drie maal is scheepsrecht, anto ku da aanhouden, ke men no give up i sigui purba. Danki.